Jadi dulu aku pernah melihat ada seorang seniman yang membuat barang-barang recycle dari keyboard atau keycap bekas. Ada dompet dari keycaps, ada casing, dan kali ini aku membuat versi casingnya dulu karena menurut aku ini sangat menarik. Baiklah teman-teman, di sini sudah ada casing HP-nya ya. Aku baru beli nih warna hitam. Ini styrofoam, buang aja. Oke, ini casing HP-nya ya, casing HP polos. Dan di sini sudah ada keycaps-keycapsnya. Jujur ya teman-teman, ini keycaps dari keyboard kesayangan aku. Jujur aku agak sedih untuk membuat ini, cuman nggak apa-apa deh, demi seni. Sekarang yang harus kita lakukan adalah akan menempel dari ini ke di sini maksudnya. Memang sih warnanya nggak sama, cuman ya kan ini dua-duanya sama-sama warna netral, sama-sama putih hitam. Jadi harusnya masih cocok-cocok gitulah. Dan di sini aku sudah punya lem tembak, langsung saja kita colok. Baiklah, karena ininya juga sudah ada di sini, jadi langsung saja lah kita time lapse saja ya. Baiklah teman-teman semuanya, di sini aku sudah siap menempel semuanya dan sekarang tinggal perlu aku bersih-bersihin aja sisa-sisa lemnya. Dan menurut aku ya hasilnya memang nggak bisa rapi-rapi banget sih. Cuman ya ini udah lumayan. Dan untuk gap yang ada di sini mungkin akan aku isi dengan karton putih. Aku punya karton putih dari adalah pokoknya. Nanti bakal aku tempel di situ supaya untuk mengisi gap kekosongan itu. Jadi teman-teman, aku sudah coba potong, tetapi saat ini kan dia sama sekali tidak pas. Jadi mungkin akan kuwarnain aja dengan spidol ya, biar cepat. Baiklah teman-teman semuanya, kira-kira beginilah hasilnya. Bagaimana rating 1 sampai 10 casing keyboard ini? Wow, bentuknya tuh kayak bisa dipencet betulan. Halo, halo, mama, mama telepon.